Yn 1985, dechreuon ni Clwb Rygbi yn MynyddyGarreg. A fys i chwarae ar yr asgell i Clwb Rygbi MynyddyGarreg am 7 mlynedd. A fi sy'n bia record y clwb. Mewn 7 mlynedd nes i'n sgori'r un cais. A ni'n dechrau meddwl falle bod fi ddim yn chwaraewr o safon, neu falle bod hwnna wir. Na, mae hwnna yn wir. Tan i fi chwarae gêm elusennol, a oedd rhaid i ni wisgo wellingtons. Nes i sgori 2 cais mewn 20 munud. A na bryd nes i sylweddoli, dim fi oedd ar fai. Y togs oedd ar fai. Dyle bod fi'n gwisgo wellingtons. Un peth to. Diolch, Jason. Yn yr un cyfnod nes i chwarae gêm elusennol i'r Montague 15. Oedd yna i godi arian i Steddfod yr Urdd. Fi oedd Montague, o'n i'n neud cymeriad nosweithi Llawen gyda Mansell Thomas. Fi oedd capten y Montague 15 a ni'n chwarae yn erbyn Rygbi'r 15. Oedd nifer o ser yn chwarae i'r Rygbi'r 15 gan gynnwys ambell i lew. A oedd Mr Phil Bennett yn chwarae. Yn ystod y 10 munud cyntaf, oedd Phil Bennett yn rhedeg tuag atai. A fi'n cofio meddwl, fi'n mynd i daclo Phil Bennett. Fi'n mynd i daclo Phil Bennett. A fel oedd ymreichiau yn yr awyr yn barod i dynnu fe lawr i'r llawr, mae Phil Bennett i blannu. A fi'n cofio edrych nôl a gweld 6 o chwaraewyr Montague 15 ar lawr. A Phil Bennett yn sgori dan y pist. Dylen ni di gwisgo wellingtons.